Etu counsel enika bi koi. Counselor na, he is our counselor. Etu laga kotha tu, etu in the context of legal context para, etu laga kotha tu, words tu cholaise to. Ekjon manu, manu ke murai dise koile jail te jabo. Bail olabo karne tai ki kuribo? Tai jai kene lawyer ke hire kuri kene, lawyer para tai laga bodli te kotha kuribo. Sorgo te jabole homoi te, tai to koise na, "Ami jai jabo, hoile bi ami laga bodli te apuni khan laga comforter, counselor ekta pathai dibo de. Tai to hodai apuni khan ke thakibo, apuni khan ke hodai sikai dibo, prarthana kuribole napari kene thaka khan bi sikai dibo, prarthana kuribole." Enika counselor etu pathai dise to. To etu to ki ase koile, ami khan Isor laga age te galti hoise koile to ami khan to etu criminal hoi jaise to. Etu bia kam kore manu hoi jaise to. Ami khan laga rights kobole to Holy Spirit to ami khan ke guide kori jabo, ami khan lawyer to. Ami khan Holy Spirit to hodai ami khan logote thaki kene, ami khan lawyer kori kene, ami khan behalf te tai kandia bi kandi koise de. Tai ami khan galti ja time te tai afsus bi hoi jai koise de. Tai to ami khan ke kobo no, "Etu thik ase, etu thik nohoi, tate najabi, etu nakhabi, etu nachobi." Holy Spirit to conscience te ami khan ke kobo. Direct face to face nahibo no. Tai apuni logote thakile apuni laga conscience tu thaki jabo. Hoile bi ketia Saitan to apuni logote ahibo, tai joborjost ahibo de. Joborjost ahibo. Oko nohoi. Iman kha karne to oko nohoi. Ek bar karne to oko nohoi. Manu dikhile, manu najanile to oko nohoi. Tai to eneka joborjost alag alag plan kuri kena ahibo. Attack kuribo to, ghusibo to. Etu hua piche apuni ke cholai kena khushi khushi kam kuri dibo. Isor laga image tu tate para aru bia kuri dia laga. Etu karne, the only way to restore Isor logo, Isor laga image ase, tai nishina banaise, etu restore kuribole to ami khan to Isor logote he, Jisu Krista logote he ahibo de. Tai he rasta ase de. Tai he Isor laga hosa tu ase. Tai logote jiban etu pai jabo de. Praise the Lord. Aji ami khan biswasi manu kiman jon ahi kena ase. Ami khan khara na kuri jabo. Hoile bi ek bar, 1 minute karne suku bon kuri dibo.